Dëse Summer ass et endlech nees esouwäit. Et gëtt erëm Fussball gespillt an dat beschte Land aus Europa gëtt gesicht. Gell Roxanne? Jo, de Gerson huet sech emfrot an hie seet eis, ween déi meeschte Chancen huet, Europameeschter ze ginn. Och dëst Joer heescht et erëm senger Nationalekipp Daumen drécken. D'EM 2012 versprécht vill Fussballspektakel an d'Gastlänner Ukrain an Pole schléissen hir lescht Virbereedungen of. Wat gefält Iech un der Ambiance wärend der EM? Dass d'EM ëmmer erëm e flott Erliefnis ass. Et mierkt een einfach, dass et verschidde Vëlker och verbënnt. Et geet een zesummen de Match kucken, et feiert een zesumme wa seng Ekipp gewënnt an ech fannen, dass d'Ambiance bei enger EM ëmmer gutt ass. Also ech freeë mech richteg op nächste Mount. Wärend der EM ass jiddwereen ëmmer sou richteg engagéiert, jiddwereen hält zu senger Ekipp, jiddweree streit driwwer, ween da lo gewënnt an ech fannen dat ass grad dat wou am interessantsten un der EM ass. Ween huet déi bescht Chancen a wéi steet et mat äre Liblingsekippen? Ech wär am Fong fir Lëtzebuerg, mee si hunn et leider erëm net gepackt. Vun dohier sinn ech am Fong elo fir keng speziell Ekipp, mee ech hoffen trotzdem, dass déi Däitsch net gewannen. Also ween déi beschte Chance dëst Joer huet kann ech net richteg beurteelen, vue que dass ech net dee Fussballexpert sinn. Mee dëst Joer halen ech jiddwerfalls erëm zu Italien. Ech sinn zum Deel Italiener an ech fannen jiddwereen huet d'Recht zu sengem Land ze halen. Ma Polen, Russland, Däitschland, Portugal an Holland, bon Italien, Spuenien, Frankräich, England. D'Fransousen hunn dëst Joer eng relativ staark Ekipp. Mat ville jonke Spiller an ech schätze si och als heemleche Favorit fir den Titel an. Wat haalt Är vun der Hondseliminatiounspolemik an der Ukrain? Et kann net sinn, datt wéinst enger Fussball-EM Op eemol esou vill Déieren ëmbruecht gi sinn. Kloer wëllen si gutt do stoen, wa lo lauter Kameraen do sinn, international Fernsehsenderen, wann dat weltwäit iwwerdroe gëtt. Mee ech fannen et schued, datt de Sport bei esou enger politescher Saach mat eragezu gëtt, well et ass einfach, d'Ukrain ass bësse méi als esou e. Onstabilt Land bekannt, mee trotzdem, et ass Fussball, et soll drëm goen, datt d'Ekippe weisen, wat se kënnen, datt et Spaass ass, datt eng gutt Ambiance ass an esou eppes huet einfach näischt mat Fussball ze dinn. Also dat mat den Hënn fannen ech eng Sauerei. Et ass Tierquälerei, si hu guer näischt domadder ze dinn an ech mengen et giff, also et stellt d'Land do nach méi schlecht duer, wéi wann d'Hënn do giffen ronderëm lafen. Si sichen do iergendzwéi no engem Sündenbock oder si sichen allgemeng eng Iddi, fir elo e bessert Bild vu sech ze ginn. Mee dowéinst kann a mengen Aen nach laang net elo einfach esou Déieren ëmbréngen. Jo, dat ass schonn déi Idee e bëssen einfach absurd. Ofzewaarde bleift just nach wee gewënnt a ween um Schluss de Pokal an den Hänn hält.